Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zum Let's Play GTA San Andreas. Wir haben da gerade wieder eine Mission, der einzige, genau, Torino's Last Flight, sein letzter Flug. Der einzige, der übrig geblieben ist, ist der Torino. Wir haben den Ryder verwütscht, wir haben den T-Bone Mendez verwütscht. Der Woozie hilft uns natürlich. Hä? Und den JCB haben wir auch verwütscht. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes. Okay. Something about Torino don't add up. Holler back if you hear something. Also, er ist am Helikopter einladen, irgendwo in der Nähe. Und wir müssen jetzt dort hingehen und ihn fertig machen. Und ich habe mir endlich mal geschafft, etwas in die Garage hineinzustellen, dass ich gerade ein geiles Fahrzeug habe. Ich bin noch ein bisschen posten, habe mir noch ein Sniper Rifle geholt mit ein paar Schuss, 22 Schuss und noch etwa 240 Schuss AK. Ich hoffe, ich sterbe jetzt nicht gerade und ja, wäre halt noch lässig. Das ist halt immer so eine Sache. Okay, da sind sie. Hä? Wow! Rocket Launcher! Was läuft bei euch falsch? Ich komme jetzt für mich, hä? You're coming for me? Ah, oh, come on, Cops, jetzt nicht, jetzt echt nicht. Echt nicht. Cop, hilft mir, okay. Was müssen wir machen? Wir müssen rauf. Hoffentlich kommen wir nicht gerade Raketen ins Gesicht über. Wow. Nein, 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 nein. Nein, Junge. Junge. Ah, oh, get that rocket launcher, okay. Alright. Also, genug Schüsse haben wir, um eine richtige Verfolgungsjagd zu starten. Der Scheiß ist einfach genau, das ist der Scheiß. Die Cops, die. Ja, jetzt geh doch drüber, CJ, was läuft denn? Ich wollte den Töff nehmen, aber jetzt komme ich nicht mehr dorthin mit diesen Cops. Alright, komm, komm. Weg, hey, wenn ich Zeit habe, gehe ich zwischendurch sogar noch in Pay and Spray, aber ich weiss nicht, ob das lange. Jetzt muss ich zuerst mal einholen, die Siechen. Nein, ich muss in Pay and Spray, so kann ich doch nichts ausrichten gegen die. Hoffentlich kein Mäuerli, Gott sei Dank. Da unten ist nämlich gerade ein Pay and Spray. Nein! Oder auch nicht für mich. Come on. Wo ist der Heli? Vergiss das. Ey. Okay, Pay and Spray wäre ich. Sollte er das Auto haben? Ach, die scheiß Kapse. Nein, ich kann nicht. Was soll ich machen, wenn ich es verliere? Ja gut, dann verliere ich immerhin nicht meine... Schaut, ich gehe jetzt gechillt in Pay and Spray. Wenn ich jetzt sterbe, verliere ich all mein teuer gekauftes Zeug. Wenn mir der Heli wegfliegt, ist scheißegal, dann startet die Mission nochmal neu. So sehe ich's. Alright. Okay, Helikopter. Jetzt müssen wir den noch verwünscht, der ist ein bisschen Red County über. He? Fände ich nicht schlecht, dort habe ich ein bisschen Platz und weniger Häuser, die stören. Wenn er übers Meer ist, ja, ist scheisse, dann kommen wir nicht da hinein. Und selber ein Heli steigen und umschiessen kann ich auch nicht, dort ist er. Links. Möglichst nicht da auf der Autobahn. Ach, Scheißdreck nochmal. Auf jeden Fall ist es im Torino sein letzter Flug, vielleicht auch der zweitletzte, wenn ich die Mission verkacke, aber ihr wisst, was ich meine. Dort hinten ist er. Jetzt muss ich irgendwo einen guten Punkt finden. Jetzt geh aus meinem Weg! Da vorne auf dem Hügel. Crap. Zöche. Ja, ich muss es so machen, weil ich habe keine Zeit zum Zielen. Ich muss sofort wieder weiter. Jetzt bei Gelegenheit ein neues Auto holen. Ah yeah, ah yeah, ah yeah, ah yeah. Du bist auch ein blöder Hure. Nein. Nein. Blöder Hure Helikopterflüger. Hä. Gib mir das. Gib mir das. I need that beer. Komm, Cowgirl. Los. CJ. Wie tut man schnell gehen? Mit W, ja. Hüa! Wir verfolgen den Helikopter mit dem Bike. Das kann nur das CJ, man. Come on, guy. Take a rocket in your face. Rasclad! Ein fahrbarer Untersatz. Wenn möglich kein Velo. Oh, den Töff hätte ich gerne gehabt. Ah, dicke Frau. Achtung, dicke Frau. Wo ist der scheiß Helikopter wieder? Dort vorne zwischen den Bäumen ist er. So ein schlechter Helikopterpilot, sorry. Fliegt immer hure tief, aber für die Mission, ja, es muss halt sein. Jetzt, jetzt, jetzt! Nein, jetzt wechsel doch die scheiß Waffe! Nein! Hey, Idiota! Ah, West County sind wir, okay. Ich hab's grad gehört. Come on! Ja, stay there, stay there! Come on, come on! Wo ist, wo ist, wo ist, wo ist? Nein! Come on, man, move. Move, move! Oh, ich hasse es! Jetzt probier's dann einfach mit der AK. Ey. Echt ein paar Schüsse drauf. Das geht ja auch. Ich Idiot. Nein, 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 lass mir den Song, der ist geil. But you right a murder! Oh shit. Ich hoffe nur, er folgt da schön an der Straße und kommt dann zu mir runter. Was machst du? Ah, gibt keinen Schaden, oder? Ach, ihr Cops. Züch, züch. Jetzt habe ich aber getroffen, hey. Ah! Yes! Nein, der Feuerball kann er nicht überleben. Okay, also wir haben die vier ausgeschaltet. Mike Torino, T-Bone Mendez, Ryder und der Jizzy B. Das war ein Kartell, das Drogen geschmuggelt hat und sonst Menschenhandel wahrscheinlich betrieben hat. Der hat FBI-Leute bei sich gehabt, hä? Wo ist er? Ich sehe ihn gerade nicht, egal. Er ist gestorben. Wir sehen uns wieder, wenn ich zurück bin in der Stadt. Weil ja, ich muss jetzt halt einfach alles zurückfahren. Das wisst ihr ja, wie das läuft, oder? See you, guys. So, da sind wir. Gemütliche Country-Musik. Ah, genug Country-Musik fürs Leben. Ah, wir sehen uns nach der Glocke wieder. Ich muss eh noch Ausrüstung holen. Okay, die Glocke ist weg. Ich bin da. Ihr seid da. Die Mission ist da. Yay, kaboom, boom. Okay. You're a fucking hero down in LS. I just spoke to my cousin. Aha. People I ain't. Shit's still fucked up. Man, I got Wir sind ein Held in Los Santos. Turn their back on me over this. Yeah, well, what are you gonna do, huh? Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him. Fucking midget deserved it, eh? That asshole tried to bang your sister, you know that? No. For real? Shit. Maybe you right then, man. But Cheer the fuck up. You're going soft on me, man. You did something good, eh? Yes, you did. But this isn't over yet. Hey, Woozie. What you mean? Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good. Okay, sie haben noch irgendwo eine Fabrik. Alright, dann können wir die Fabrik doch gleich zerstören. CJ, Who is this? I work for Woozie. He told me to call you. Okay. All right, what's up? I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Yes. Drop around the garage downtown. Cool. I'll be at you in a minute. Alright, gehen wir zum Bombenshop. Und gehen das verkabelte Auto, was haben die für Probleme gewesen, das verkabelte Auto holen, um den Crack-Shop zu sprengen. Ich meine, sorry, Crack. Wer will schon Crack? Scheiß Crackheads. Ja. Country Music. All my exes live in Texas. Bikes kill. Okay, dort hin. Ich hätte ein bisschen früher ab. 3, ja, ist okay. Okay, da der Garage. Is Hey, that man, is it right? ready? She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab. Okay. I've wired in a delay timer to give you time to get out. Cool. Good luck. Okay. Er hat noch einen Timer eingebaut, dass ich kann raus. Super, CJ, das hast du gut gemacht. Alright, wir parkieren im Crack-Labor. Wo ist echt das? Aber bitte nicht im Red County aus, oder? Und schon gar nicht im West County, bitte. Please. Bitte. What you want? Frau am Stöhnen und eine nebendran: "Excuse me, this is a supermarket." Ey, im Radio, ich sag's euch, man hört so viel Scheiße. Man hört von Leuten, die mit Dildos wollen Selbstmord machen wollen, ist jetzt übertrieben, aber wisst ihr, was ich meine? Also wirklich. Wow. Huere schlimm, der Radio. Also einer, wenn man verwünscht, glaub ich. Ah, come on! Cops! Ich fahre da mit der Bombe um und ihr kommt. Open the gates and waste the dumb fuck, Holmes. Alright. Hey there! Guys! What up? Ich bin da ein bisschen am Rumfahren, ich hoffe, es stört euch nicht. Aber schön daneben, hä? Aber ganz schön daneben, du. What the fuck is he doing? Ja, was macht der, hä? Was macht der echt? Aha. Jetzt müssen wir noch rauskommen. Ich hoffe, das schaffen wir. Wow, was? 40 Sekunden. Okay, ich nehme eine andere Waffe in die Hand und renne einfach, ey. Ich kann mir gar nichts machen. Ich bin unverwundbar. Lass mich bloß sehen. Jetzt müssen wir uns noch rauskämpfen. Nimm mal die AK führen, er weiß wahrscheinlich schon. Ja. You lost the will to live yet? Hinten ist niemand. Alright. Ja, es kommen 100 pro noch ein paar. He? Wow, was ist das für eine geile Schanze, was da geht? Ja, kein Auto mehr. Oh. Kein Auto mehr. Oh, jetzt geht's aufs Blut. He? Yeah, got a gun in your face, huh? Yeah, got a gun in your face, huh? Kommt jetzt noch einer? Oder sind wir fertig? Okay. What? Okay. Ich hab grad gedacht, hey. Jetzt sind sie durchgeschlossen. Ja, zum Glück haben wir ja schon die Schanzen entdeckt. Yes! Sehr schön. Finde ich geil, dass man das in der Mission selber noch muss machen. Und da sind natürlich wieder Leute. Ja, ganz klar. Da, da, da. Da, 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 da. Ja, toll. Ja, toll. Gell? Jetzt verliere ich die Mission wegen dem. Willst du mich verarschen? Ah, nein. Gut. Gerade wollte sagen, hey. Gerade wollte sagen, hey. Da war doch gerade noch einer gewesen. Ja, schon gesehen. Siech. Schon gesehen. Das ist jetzt hoffentlich ein schnellerer. Zumindest haben wir ein bisschen Ruhe vor diesen Cheese dort. Voodoo. Okay. Jump! Oh nein, schon wieder auf den gezielt. Nein! Ah, jetzt parkiert wahrscheinlich wieder ein Auto dort hin, ich könnte schwören. Get another car. Oder ich fehle Mission wirklich. Nein, nein, es ist wieder einer dort. Oh wow. Oh wow. So schlecht. Also wir müssen da können die Mitte zielen von diesen blauen Containers. He? Jetzt aber. Na also. Komm. Yes, du bist ein geiler Karre. Du bist mein Freund. Hopp. Weißt du was? Weißt du was? Jetzt nehmen wir einfach da das Feuerwehrauto. Ich kann mir da schon wieder spritzen. Wie kann man da? Wie kann man spritzen? Was? Ohne Scheiß! Ohne Scheiß! Ja, sorry, gell? Und dein Freund haut einfach ab. Schau, da ist deine Zwillingsschwester. Ah, ist eine Frau. Komm, wir lassen sie leben. Du, willst du Ärger? Hä? Du! Ah, so können wir sie umbringen, ohne dass ich etwas mache. Hä? Du? Ja, du willst Ärger. Sie hat dich gerade geschlagen. Komm. Sie hat dich geschlagen. Wuhu! Head off. Du? Willst du Ärger? Ah. Willst du Ärger? Ah. Und du? Was ist mit dir? Und was machst du? Was sag ich? Hä? Du? Willst du Ärger? Und du? Ah, Taxifahrer sind eh aggressiv. Ja, siehst du. Also komm, komm. Ja, sicher. Sicher. King of the Road, hä? Also komm. Also komm. Come on! Wow, wow, wow. Jetzt bist du aber gefährlich. Jetzt bist du gefährlich drauf. Hä? Was hast du verdient? Ah, Gott. So, das Mal habe ich leider keine Mission zum Abschliessen. Ah doch, Logo, wir sind sie noch abgeschlossen. See you next time, 25.000. Peace.